जों tabung nainai first semester ni je nondokumar deborma bai sijak kamini lama hine kaisa koklob o koklob ni chung tabo question te answer norong share khlainai tifika nor paitha jora naidi te video no chaja khangke ba like te channel subscribe bo kisa khlai ri tamoni ke norong sapori cha ang tabo youtube channel khuloi tongo ge norong bagai ang ma hai kubangma video te fayo nor paitha jora naidi te boinobo share khlai ri faiding ke chung ta video senglai sinai number 1 tongo kamini lama koklob sinai sabo te bo bisuo karijak answer tongo kamini lama koklob sinai ongkha seikurung nondokumar deborma take tongo take sake kamini lama koklob 1983 bisio karijakha 2 number tongo yaksi yagra yaksi yagra tamo phinjak o kok butang boroni answer tongo yaksi yagra jabra phinjak o kok butang kamini lama koklob butang ni 3 number tongo panthor tamo hin sabo panthor tui himui thang answer tongo kheto kotorma kechar tui lama thangmani no panthor hino take tongo nadi sinai no sinai bo panthor bo panthor je sinai do sinai bo panthor tui himui thango take 4 number tongo nadi firo ongo dimukha foreng khe baroi yaksi yamukha yongsa kuksarok ani yapri khorangbai o kok butang boroni tei aro saboni yapri khorang sajak hingke nadi answer tongo o kok butang kamini lama kok butang ni hingke aro sinai ni yapri ni khorang ni kok sajago take 5 number tongo nadi 5 number ta sika kamini lama koklo bo nukhung bo mane tami sika kamini lama koklo bo nukhung khanai rok sabo no hinjak answer tongo seikurung nondokumar deborma bai sijak kamini lama o koklob kamini lama o koklob hingke o koklobo nukhung khanai rok sabono hinjak hingke chulate burui borok hisak noi hingke kha baksa khe tangoi chalai nani gosi lalai mano hino hingke tabo ke 5 number question to paikha tabo ke tini next paikha 6 number question 6 number question ade haduk ta mano hin answer tongo haduk ungkha saman jaga ni selai kuchuk te hapung ni selai kisa tola eba kujunga chikonno hino haduk takhene dia 7 number tongo tokching dash huchungo buksa jagao tamo ungnai go jaga tamo chirigo tokching chirigo huchungo ungnai hingke taike tamo tong o kok butang boroni o kok butang kamini lama kok butang ni 8 number question tongo hulok ba dash buo buksa jagao tamo ungnai hingke tamo ungnai mukhe nadim khakala buo hulok ba khakala buo tabo kita sakane ni 9 number tongo baikang pekhakjak dash salo buksa jagao tamo ungnai answer tongo satung ni takhene 10 number tamo tong tak thu bahai ke pung tak thu chuku ku ke pungo emo khe orani answer tak thu chuku ku ke pungo chuku ku ke pung do tak thu ke hingke tabo kita saka 11 number question haduk lam chekhak noi bolong gana tui himte tui o kok butang boroni hingke sabo bolong gana tui him answer tongo o kok butang kamini lama koklob butang ni hingke o sinai bo bolong gana tui himo take 12 number sabo yapri khorang khnaoi kirijak answer tongo oro tablai o kok butang boroni answer tongo yongsa kuksarok o kamini lama kok butang ni mane abo je kamini lama kok butang ni saudo take 13 number tongo nari nogolo sabo achukjak bo tamo khlai hingke na answer nogolo achubura achukjak hingke tabo ke bo tamone sa achugoi tising wao hini sao bo achugoi tising wao take 14 number tongo nari tising tamono hin tising wa bai selamjak hingke tui khoknai manui no dawoi
hornai no hino tising take 15 number tongo achui tamo khlai o koklob sorry o koklobo tamo henerma ni kok sajaka hingke o jaga tongmani re achui khul kwtal bai khutung salamo hingke o koklobo chorkhen bo henerma ni kok sajago hingke tabo ke 16 number tongmani re khul tamo khul ongkha bursuk tulano kosol haifano do haifa no amokhe hugo kayui nama ni tula no hino khul tabokhe e huhu bufuru rwsap naiding sini siri sitini simi huk khlai chalai phaimani do phaio gai hinoi chung sawi mano o jorao kebo khe lengmano pokja nani bagoi o rwsap layo do mane rwsap mung rok rwsap layo te kebo kheba kebo hinkheba ba kebo hinkhe kha kwtal manma ni bagoi ehuhu gan rwsap layo amono hino ehuhu ngana de 18 number tongo sabo bini kamio phaioi kha tongthokjak answer tongo sikurung nandakumar deborma bo bini kamio thangmani yagulo naithok musang hingkai nuk mabai bini kha tongthokjak hingkai tinani video asungno paithak norok channel no subscribe khlai ribidi tei video no like khlai ribidi tabo ni kan moron bai obahai kwbangma video tui fainai norok paithak jora naimani bagoi hambai jotono paithak।